Zajebało, bało, bało, bało. Mi wczoraj z ING szło 40 minut. Szło, ale doszło. Najważniejsze. Mężczyznę się poznaje nie po tym, jak zaczyna. I no wiecie po czym. Jak kończy. No ciekawie się dzieje. Po smrodzie z butów. Po zasobności portfela. To ja nie jestem za bardzo szanowany. Albo my są, albo my nie są. Jak tam? Ile na Nvidia zebrane? To jest istotne. Miał nie bać kutaszenia, ale będzie. Nastukał tyle wyświetleń. No, tak działają takie. Długo to jest tak zwane działanie długofalowe, to się bardzo opłaci. 25 taurzynów, czyli połowa. A minęło 10 godzin z 36. Ja myślę, że będzie te 50. Ja myślę, że zbierzemy te 50. Makuła jutro w parzy na koniec. Przyjdą jacyś szaleńcy, wdupią po 5 taurzynów. Będzie spokój. Ej, to jest dobra miejscowa, bo to raczej nikt nie spodziewa się. A Makuła wie, że jest jutro. Niby tak. Na Japaczka. O, a na Japaczce to w ogóle będzie jazda. A potem na początku przyszłego roku orkiestra świątecznej pomocy. I może nawet będzie tak, że Niklaus będzie jechał do Warszawy i tańczył w studiu. Obejrzymy. Może tak być. Ojej. Dobra. Aga do klubu, hopie, ja w klubie to bym wszystkie dupy wyrwał, dlatego nie łażę. Baby jakoś się tak na mnie ciepią ostatnio, nie wiem. Może widać po mnie, że mi się powodzi czy coś. Że jak tak patrzę na siebie w tej kamerze, to nie szczególnie akurat widać to, że mi się powodzi. Nie ma symulka. Kurwa, dymy. Dymy dymiące. Waha. Mao. Mao mam. Ale wyepił. Nie, patrzcie. Łeło, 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 łeło. Pull over! Drop your weapon! Łeło, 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 łeło. Pull over! Drop your weapon! Łeło, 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 łeło.
Wdupił w drzewo. O. A ten co? O! Zrozumiałem. Undercover cop. Hey you! Pull over! Drop your weapon! Wewo! O kurde! O surwa! Wszędzie się czai zło. Acht. Koma acht. Oh yes, oh yeah, yeah, yeah. A kurwa, z tyłu gościu leci, dobra. Piętnaście wachy. Nie mam miodu. Nie mam miodu, powiem wam. Wygra ten, co ma najwięcej paliwa i najlepiej auto. Najmniej auto zniszczone. Carmageddon. Pa, kurwa! Spriden. Gas is spriden. La la. O surwa. Dobra. Mam gościa od zadka, mógłbym go w sumie chyba pojechać. Jaki ja jestem pojebany! Co ja robię? Czemu on idzie do nieba? What the fuck? Kurwa, co? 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 Że co? Jak? Czemu mi nie bierze? Ej, bandaża mi nie... What? Ej, co się z... Halo? What the fuck? Co to się tak... Co to się dzieje?